And hello. はい、こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so today's topic is it's a very important one, which is contrast, applying contrast in your drawings, and just being aware of it in general in your art. はい。では今日のトピックですけれども、コントラスト、対比っていうことですね。ドローイングにはとっても大事なコンセプトです。So I'll just make a small background explanation about the importance of contrast. The way we respond to contrast, this is something that's very, very, very deep in our human development. It's in our DNA, basically. はい。コントラストについて少し背景をお話しさせていただくと、コントラストがあるものを見たときへの反応っていうのは、人間の DNA に刻み込まれているという結構ね、深いところに、あるものです。So, if you think about like when we were very simple in our early evolution, right? When we were simpler animals, it was important for us to understand in our environment how one thing is different from another thing. That was a matter of us being able to defend ourselves. And it was a matter for us, like if we were trying to catch something or just understand the environment, it's really a matter of like what is different in the environment. はい。で、その人類の発展っていうふうに言いましたけれども、本当にまだ動物的な、生き物であった時からとってもそれは大事なことで、何が大事かっていうと、なんか一つだけ違うものがあるぞっていうことを認識するっていうのがそのコントラストっていうことにつながっておりまして、何かから守るだったりとか、何かを捕まえるっていう時にその違いを認識するっていうことが大事だったんですね。Yeah. So there's the old saying, it's very, very true.Contrast creates interest. はい。で、コントラストは面白さ、あるいは興味を引きつけるっていうことが今言われています。Okay. I just want a last note. You know, people sometimes have a tendency to want to like make things even all the time. Like if we came into a room and then there was a picture frame on the wall, and if it was like a little bit off angle, right? Our attention catches it very quickly, right? And we have this compulsion like, we give it attention, we want to fix it. But if we came in the room and it was perfectly aligned, we probably would ignore it, obviously, right? So that's something to keep in mind. It's like, when something is always like a little bit off angle, it always catches our interest. はい。で、コントラストがなぜ大事かっていうことについてもう一つシンプルな例を申し上げますと、部屋に入ってきた時に額が飾ってあるとしますよね。で、その額が飾ってあった時に何でもなければそのままただ通り過ぎるものが、それがちょっと曲がってるだけでも、あれなんかおかしいよねって言って、直したいなっていう気持ちになりますよね。で、そんな、なんて言うんでしょう。難しいことではないんだけれども、なんとなく人間っていうのは、均等でないもの、あるいは水平垂直が保たれていないものに対しておかしいなっていうふうにキャッチする能力があるっていうことを覚えておくといいと思います。So, when you're drawing something or if you're making a composition or something like that, you should try to look for opportunities where you can basically make things a little bit like you don't want things to be even, right? So you want to try to kind of offset it in a way, because when you offset it in a strange way, it creates a certain kind of balance in a way. I know people think, balance means like perfectly even, and that's not always the case. Something that's perfectly balanced sometimes can be boring, naturally. But if you have something that is like a little bit off angle, in contrast to something that is on angle, there's a strange kind of like harmony in a way. So you try to look for that. はい。なので、絵を描いたりとか構図を作ったりとかするときにですね、均等にしないっていうことを一つ意識してほしいなっていうふうに思うんですね。すべてが水平だったり垂直だったりっていうのはすごく気持ちが良かったり、そういうふうにしたいなっていうふうに思う場合もあるんですけれども、そうするとなんかちょっとつまらないな、止まってるなみたいな構図になるんですけれども、バランスが崩れているものと、それからバランスが取れているものを組み合わせただけで、なんとなくその二つの組み合わせによってハーモニーみたいなのが生まれることもあります。バランスが
いわゆる取れている、水平、垂直になっているもの、それからそれがちょっとずれているもの、その組み合わせっていうものを意識してみるといいかなというふうに思っています。So I guess in terms of let me just jump into it, and I'll give a couple of quick examples. Some will be graphic. I'm just going to use some graphic shapes first, and then I'll show how this applies to the figure. はい。では、こちらのデモの方で見せていきますね。まず最初は何かしらの形ということで、今の構図に対する考え方、あるいはバランスっていうものについて考えていって、その後にそれをどうやって人物画に応用するかというお話に進んでいきます。Okay. So let's say if I had a few circles here, right? If I had a circle like that. はい、今丸を書いてます。Circle like that. Circle like that.And then a circle like that. So I have like 4 circles here that are basically, they're almost perfectly like the same size, and they're all pretty much equidistant between each other, right? はい、丸4つ書きました。サイズも同じです。大体同じぐらいの間隔を空けて書きました。Now there's a problem because, I guess, well, you might say, well, it's balanced. You know, everything is evenly spaced out. They're all the same size. The problem is that, you know, it's boring.You know, and people are, you know, they're gonna glance at it for 1 second and then say, okay, like what's next? Because that's how our brains work. The moment we see that we have information that is, not important. You know, in other words, like there's nothing alarming, there's nothing off balance about it. Immediately, our brains tend to fade away.はい。はい。で、今この4つの丸を書いたんですけれども、まあバランス取れてるよね、感覚も同じ、サイズも同じだよねってなるともうつまんないなって言いますか、じゃあ次何しようかなっていうふうになってしまうんですよね。で、これが、重要なことだよ、もっと見てっていうふうに言うためには、何かこう、アラームを鳴らしてくれるような、こちらに語りかけてくる何かが必要なんですね。それが、バランスを崩す、あるいはそのオフバランスっていう言葉になるかなと思います。So if I did, okay, let's say a circle, I did a circle here, and I did a big one, like that, and then I did like another one. はい。丸書いて、丸書いて、大きな丸書いて、丸書いて、丸書いて。Like that, right? Now, you know what? Sorry, let me change it, do it again. もう一個書きますね。Yeah. So, because I was about to, gotta be careful because our brains have a tendency to want to even things out. So I deliberately put 3 on one side and 2 on the other side because I wanted to I wanted to offset it. I wanted to put it off balance. So, because if I made it even, it's gonna be very even. It's gonna be kind of boring. But now I have this extra one here, right? It does make it a little bit more interesting now. はい。で、今、丸々、大きな丸、丸々丸って書いたんですけれども、一回最初で、右側の丸2つでやめそうになったんですけども、これは右と左が左右対称になっちゃうなってところで、丸をもう一個足してあげると、ここの、右と左のオフバランスの崩れた状態になります。そうすると、あれ何かな、次は何が来るのかなっていうような、ちょっと興味が湧く構図になると思います。You can also think of it like when people, when they speak, like let's say, I know everyone at one time has been in a meeting or in a presentation, and the person's speaking pattern has been extremely even. Like, you know, they're talking da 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 da. It's the same pattern. And what happens? You start getting sleepy, right? And then people start falling asleep because it's the same pattern. So that's why in a presentation, it's always important to change your rhythm, you know, so that way people will stay alert, stay awake. はい。まあ、ミーティングのことを考えてほしいんですけれども、誰かその発表者の人がですね、非常に一定の調子でずーっと喋ってたらどうでしょうね。どんなに大事なこと言ってても皆さん眠くなるんじゃないでしょうか。で、大事なのはその喋り方にリズムを作ったりとか、何か抑揚があるような、どこが重要なのか、聞いてほしいところはどこなのかっていうようなこのリズムを作ってあげることが大事だと思います。So here, like I did the opposite. I had my circles, but I went, okay, circle, and I made a really small one, right there, and then I went to a regular one again, right? So again, that also creates, that also grabs people's attention, when you show less, when people are expecting a certain amount, and then you start going small. So people are like, oh, what's happening? So the same thing in terms of size, like I have boom, boom, and what's happening here? What's happening here?
and then it goes back up here again. Yeah. はい。で、今またこの違うパターンで書いてみたんですけども、ちょっと大きめの丸が2つあって、ちっちゃいのがあって、また元に戻るっていう感じですね。で、その大きさの変化があるっていうことで、何が起こるのかなっていう、興味が湧くと思うんです。で、書いてる途中でも、大きい丸、ちっちゃい丸ってきたら、さあ次はもっと大きくなるのかな、ちっちゃくなるのかな、みたいなね、期待を書き立てるものがあると思うんですよね。で、その4つ目の丸は元に戻しましたっていうのが、今の書いたことなんですけれども、このようにして、人々の注意を引くことができると思います。Okay. So, how does this apply to like drawing people? はい。で、今までご説明したコントラストの力っていうのを人物画に応用していきます。Alright. So, I'm going to show you basically what not to do. Alright. まず最初はこれダメよっていう例ですね。Alright. So, I'm going to draw a figure. It's probably going to be female. まあね、大体頭の中から適当に書き始めているのでわからないですけども、多分女性になるんじゃないかなと思いながら書いております。So, sometimes, when people are first like trying like learn how to draw, or they learn how to draw the figure, they have a tendency to say, okay, I'm going to draw some figure, and then what they do is they draw the figure like perfectly head on, like facing us. はい。で、まあ、何でもいいや、人を描こうって思った時に、私たちの傾向としてあるのがですね、まっすぐ前から見た人を描きたくなるっていう傾向があると思います。Yeah, and I guess that again, I think that's coming from our innate reflex to want to like straighten things out, because we think, oh, well, things should be even all the time, but that's not the case. It's not what you should do. はい。で、まあ、なんでそういうふうに左右対称の人をまっすぐ見た目っていうのをまず最初に描きたくなるのかっていうのは、もしかしたら私たちの何か本能的なのに刻まれてるのかもしれなくって、例えば鉛筆もですね、まっすぐに並べておきたくなったりとか、ちょっとずれてると気持ち悪いなって思うとか、そういったところから来ているのかもしれないです。Okay. で、それが気をつけなきゃいけないことですね。放っておくと自分は左右対称、水平、垂直を守りたくなるっていうのを一つ覚えておくといいのかもしれないです。So show this make them a little bit more female here. So yeah, I mean, so you want to make sure like when you draw a figure, particularly if it's going to be some character, you don't want to you don't want to present the character like head on. Unless it's like maybe like a model sheet, maybe you're doing this for measurements. So for your animation team or your design team to make sure that things stay on model. But pretty much if you're showing something that is about the character, you don't want to just show them like almost like a diagram. That's a terrible thing to do to your character. はい。で、キャラクターを魅力的に描きたいって思った時には、このまっすぐの見た目で左右対称っていうのは一番避けたいポーズですよね。それがやってもいいなと言いますか。やらなきゃいけない時っていうのもありまして、キャラ表とかモデルシートって呼ばれている、リファレンスですよね。このキャラクターは、こういう目鼻立ちで、このぐらいの頭身で、こういう感じの服装をしていてっていうような、そのキャラクターに関してみんなで共有するような情報シートの時には、この、ストレートな見た目っていうのが必要になりますけれども、そうじゃなくてね、魅力的に描きたいわっていう時は、この描き方は、だと思ってます。So try to make sure that you, okay, again, this is what not to do. Okay, so this is a demonstration of very difficult. Yeah, because actually, when I was a kid, and I was first learning how to draw or whatever, I did this all the time. I was like, oh, this is so and so a character that I made from my imagination, and I just had them standing there, and just standing there at attention or something like that, not doing anything, almost like an action figure or something like that.
an action figure without action, actually. はい。Yeah. まあ子供の時は、キリ先生もね、こんな風に書いてました。想像からね、これはこの想像上のキャラクターなんだ、ここに立ってるんだよ。で、まあ、要するに、ソフビ人形みたいなものですよね。まあそこにただいるだけで、左右も対称で、特に何もしてないっていう状態のものをよく子供の時に書いてました。まあ、それね、英語だとアクションフィギュアなんて呼ぶんですけども、まあアクションフィギュアっていう、でも特にアクションしてないっていう感じでね。でも、キャラクター描くといえばこんなポーズのを描いてたかなって今思います。So, okay. So I'm sorry, this is not a particularly cute female, but I just want you guys to get the idea here. Okay. ちょっとあんまり可愛いなとは思えないかもしれないですけど、まあこれは No っていう例なので。Sorry, but just get the idea. That's all. Okay. All right. Something like that. まっすぐの見た目で、ただ立っている女の子っていうのを書くとこうなりますよねっていうアイデアのところだけ拾ってください。Okay. All right. So basically, I have this female here. Who has very broad shoulders actually, but it's okay. 肩も広めになっちゃいましたけど、まあこういう感じっていうお分かりください。She plays rugby, maybe. だからね、ラグビーの選手だと思いますって言ってます。はい。But technically speaking, well, the portions are correct, はい。right? But yeah, the anatomy is correct, right? But this is not a particularly appealing picture to look at, actually, because everything is it's evenly spaced. And it says nothing about the character, and it's boring. Actually, it's kind of uncomfortable to look at it. はい。でまあ、この絵に関しても大体できたんですけれども、まあ、プロポーションは崩れてませんよね。アナトミーもまあいいんじゃないですかっていう感じだと思います。ただ、もうすべてが均等で、ただ立っているだけ。特にどこを見てっていうこともなければ、このキャラクターはこういう人ですよっていうことを伝えてくる絵でもないっていうふうに思うんです。So there are a couple of things I can do even at this stage. Of course, first of all, if I was going to draw it, I would change the angle a little bit, but I'll get into that a little bit later. But even at this stage, there are a couple of things I could do to rescue this drawing. Okay, I'm sorry. Okay. はい。ただ、まあそういうふうにいろいろ言ってしまいましたけれども、まだこの段階でできることはあると思います。後でね、角度を変えてみようとか、もっとコントラストをつけようとかっていうお話もできるんですけれども、まだこの段階でもっと手前でできることもあります。So one of the things that I can do, so you notice how like both legs are, they're just mirror images of each other, right? They're both coming out, which is kind of weird. What I could do is, now you see how this one is coming forward, obviously, right? Okay. So what I can do, it's not gonna be great, but it's gonna help a little bit, is like I set the other one back. はい。で、この足ですね。今、2本の足がツンって揃ってミラーイメージになってる感じで描きましたけれども、向かって左側の足が一歩前に出てて、向こうの足は一歩下げてあげるっていうだけでも、もう随分変わってくると思います。やってみますね。Another thing I can do is like, I have like one hand going back, but if I have like the other hand coming forward, sorry. Yeah, other hand is coming forward like that. So that is going to change the dynamic. Like, okay, maybe she's walking towards us now, as opposed to just like standing like go, like that, like before. はい。で、片方の手は前にこう出して、片方は後ろに引くみたいにこうやってあげれば、それだけでも彼女が前に歩いてくるっていう動きができます。You see, another thing is like, I offset the hips, right? So that also helps to create a little bit more contrast here, because obviously, because if the hips are just straight across like that, that's ridiculous, right? So obviously, if I offset the hips, this creates a sensation of movement and change.
はい。で、骨盤の高さも左右水平だったんですけれども、そこをですね、右と左で高さを変えてあげるっていうことで、この動きだったりとか、彼女が何かをしようとしているところだったりとかっていうのが表現できると思います。Okay, still a terrible drawing, but basically, that's better than it was before. Because making everything even it's a guaranteed way to murder your drawing. はい。まあ、すっごく良くなったでしょとは言えないですけれども、でも一番最初の本当に左右対称のこのお人形さんっていう感じに描いたものよりはだいぶ良くなったと思います。もう左右を対称に、全くぴったり対称に描くっていうのはもう絵を、はい、静止させて、正気がなくなる眼鏡だと思います。Okay. So, all right, I'm going to show you a much better way in terms of like composing this drawing. All right. So again, I would never draw a character like this, like coming head on, unless that's what the story needed. In other words, okay, I need the character like walking directly towards us. All right, fine, I'll do it, but I'll try to, I would try to offset things as much as possible to make it interesting. Honestly. はい。で、最初に描いたような左右対称の絵っていうのは、できるだけ描かないようにしています。もしそれが、もう彼女がこちらを向いてまっすぐ歩いてくるっていうシーンを描きたいっていう時であれば、まあ、ある程度対象にするんですけれども、それでも、じゃあどこか少し変えられるとこないかなって探して、最大限変えるようにします。One other thing, just before I jump, this is a small anatomy tip that I just remembered in terms of like when you draw females in terms of their shoulders. Okay. One of the things you should remember when you're drawing women, even if it's an athletic woman, women's their shoulders, at least like the clavicle area, they tend to be a little bit straight or going down. Going down. You see how they're angled down right now? If I start angling them up like this, like that, it starts to look more male. Okay. 今ちょっと女性の描き方の tips なんですけれども、鎖骨の角度ですね。少し女性の場合には下に下げてあげるといいと思います。この鎖骨っていうのは胸骨、この真ん中のところから左右に出てる骨ですね。これが、水平だったりとか、ちょっと上向いたりとかすると、急に肩がいかつい感じの男性っぽくなってしまうので、鎖骨のところは左右をちょっとね、外向きに下げてあげるといいかなと思います。So angle them downwards, or at the very least maybe straight across, but don't start angling them up because that tends to look more like it makes the shoulders look bigger and definitely much stronger, actually. So something just keep in mind. Okay. まあ最低でも水平くらいはあるかなと思うんですけど、上向きになってしまうとちょっとね肩がごつくなってしまうので気をつけましょう。Okay. 先ほどの悪い例だとして今度は面白く描いてあげる例ということですね。All right. So one of the things I want to do, instead of putting things head on, like go like that. Right, so I can make it a little bit clearer. はい。もうまっすぐ真正面から見ましたっていう、もう真四角ですっていう、それが先ほどの書き方でしたね。What makes it interesting is if you turn it on its edge, and then now you do it in a 3/4. はい。で、それを角度をつけてあげると、まあ、よくね、斜め45度っていう言い方をしますけれども、そうすると角の方が、まあ、私たちの正面に来るわけですね。この角度をつけてあげるだけでも随分動きが出ると思います。Okay. So what I'm going to do, I'm going to try to lay this in as quickly as possible here. So I have my female in a 3/4. Is that showing up? That's a little bit too light. I'm so sorry. Let me use this other pencil. 見づらいので、鉛筆を変えてもっと濃くしてみますね。で、書いてるのは今斜め45度から見た女の子のポーズになります。Okay. All right. And then, so I have her now, like she's standing at a different angle now. She's not at us. So even though I didn't put her head and arms on here, already it has some sensation of a gesture and life as compared to before. Even though I didn't finish the drawing yet.
はい。まだね、頭も腕もないんですけれども、斜め45度にしましたよっていうだけで、ジェスチャーとか鮮明感っていうのが出てきたと思います。Okay. And here I'm gonna tilt the head. はい、ちょっと頭を傾けて。Tilt it down this way. Okay. And then in terms of like the arms, okay. I'm gonna have maybe like one arm here, maybe like on the hip, like this, and then the other one, okay, fine. Like I can put it maybe straight down like that. はい。片手は腰のところに持っていって、もう一方の手はだらんと下がるみたいな感じですね。Okay. 手の左右の差がある状態。Okay. So generally speaking, I've done my best to basically make as much contrast as possible. So instead of having the legs like straight bump, right? I have one leg that is straight, that is strong, quote unquote strong. And then I have the other leg, which is kind of like relaxed or in repose, so to speak. はい。で、まだ次は足を描いてるわけなんですけれども、できるだけコントラストをつけるところが見つかったら、そこはしっかりコントラストをつけてあげるっていうふうにしてます。向かって左側の足はまっすぐ力強く立っていて、そこでウェイトを支えてるっていう感じですし、向かって右側の足に関してはちょっとリラックスしてるっていう感じにしてます。Okay. If you notice also, I'm massaging it so like this arm on this side seems to be coming out at us a little bit more. All right, so I'm doing this with my cylinders on this side. So obviously this is coming out towards us, right? はい。はい。で、このまっすぐだらんとしている方の腕ですね。こっちの腕は、ちょっとこちら側に向かってきているように、この、左側に書いた円柱のこの下の端の丸が見えてますよね。で、そんなラッピングラインを書いてあげることで、腕がちょっと前の方に来てるねっていうのがよくわかると思います。And then on the other side, I have it going away. はい。で、反対側は画面の奥の方に向かって、曲がってる。奥の方に行ってるっていうふうに書いてあげました。Okay. So just by doing that, again, I'm creating a sense of contrast by doing that. I don't have both arms doing the same thing. In animation, they call that when you have like two arms and two legs or two limbs like doing the same thing, they call that twinning. And again, like psychologically for a moment, you might think, oh, well, it's even, so it's okay. But then when you look at it again, it's like, wait a minute, this is a very boring pose, actually. はい。で、アニメーションの世界では、手足がですね、両方とも同じ感じの左右対称になっていることをツイニングっていうふうに呼びます。で、ツイニングが起きると何が起きるかというと、それはね、間違いではない。こういう動作も誰でもできるわけなんですけれども、つまらないなっていう印象の絵になってしまいます。だからツイニングは避けましょうっていうのがアニメーション業界でよく言われていることですね。Yeah, so you want to avoid I don't know if you can see me in the screen there. If you have a character doing like, like doing two arms like, like this, exactly the same thing. You might think it's cute, but actually it's terrible. Okay. So what you want to do is you can have like one hand up, maybe the other one down. That will make it interesting. Or one like kind of like going away and one coming forward. That makes it interesting. But doing the exact same thing, it's awful. It's a crime. 日常としてはですね、なんか、はって言って両手を揃えたジェスチャーっていうのもあり得るんですけれども、アニメーションでそれが面白いポーズだって言われるかといってもそれはバツバツなんですよね。一つの手は前に差し出したら一つは後ろだったりとか、一つは上だったら一つは下に下げるとかって言ってね、左右の差をつけてあげるっていうことが非常に大事になってきます。そうすると、あれなんだろう、面白いな、この絵は。
っていうような印象になります。Yeah, it's an art crime. はい。それは犯罪だそうですね。ツイニングは、見つかると捕まってしまうので注意してください。The art police will come for you, and I'm going to testify in court against you and say, yeah, they were twinning. ツイニングが見つかって皆さんが警察に何か言われた場合にはキー先生が言ってですね、はい、確かにこの人はツイニングしましたっていうふうに言いますよって言ってますから、皆さん気をつけてください。Okay. So, all right. So I'm trying to put some clothes on this young lady here. Sorry, it was not my intention. I put it in a bikini or something like that. So I just wanted to, sorry, it's not the greatest drawing in the world, but this is a lot better than doing that. Okay, all right. You do this. Never do that. Okay, all right. So if you notice again, like I have like one leg, strong coming towards us, but the other one is angled away. One arm is coming towards us a little bit. The other one is going away. Okay, so obviously there's a shift in the weight here, obviously. で、これ大体完成です。とっても素晴らしいって言えないかもしれないですけれども、コントラストがあるよっていう意味ではもう、先ほどの絵とは格段に良くなったんじゃないかなって思います。前に向かってくるもの、それから後ろに下がるっていう風に両腕も変えてますし、足もしっかり立ってる方とリラックスしてる足みたいな風に左右で変えております。こんな風にね、コントラストをつけるっていうことを意識するだけでだいぶ変わってきます。ぜひやってみてください。Another thing you might also notice that in terms of like the hair, I didn't draw the hair like perfectly down, like straight, like you know, like a mop, like you clean your kitchen with, like because that's not interesting actually, right? So I have like one hair is coming down, but the other one is sweeping out, obviously. So as my teacher Glenn Vilpo always would say, whenever you're drawing, you always want to play against opposites. Basically, that's what makes things interesting. はい。で、今この紙についてもですね、一つは片方の方はまっすぐ、片方はこうギュッて上がってるっていう風にしてあげました。で、両方ともただスッてやってしまうとね、まるでもうみたいなやっぱり正規のない絵になってしまいますので気をつけましょう。で、キー先生もいつもグレン先生、もうキー先生の師匠でありますグレン・ビルプ先生に言われているそうです。もう左右対称はダメだよ。必ず右がこうだったら左はこうっていう風にこう対になるものを考えて、しっかり差をつける、コントラストをつけるっていう絵を作ってみてください。Okay, so with that, I'm gonna stop for today. But again, just remember, whenever you're drawing, if you avoid, doing the same thing over and over again. Try to mix it up. Try to play opposites against each other, and that's what creates. It's offset, but in a strange way, it creates a new kind of balance anyway. はい、今日のまとめとしてもう一度申し上げますけれども、左右対称全く同じっていうものはなるべく避けましょう。何か変えてあげる、左右対称に私たちの腕とか足とか髪の毛っていうのはついてるわけなんですけれども、必ずその2つのセットがあったらどっちかは変えてあげるっていうような、そうすることによって実際には同じ方がバランスがいいよねっていうふうに思われるかもしれないんですけれども、絵としてはですね、気持ちのいいバランスが左右が違うことによって生まれるということを覚えておいてください。Okay, all right. So I hope that's helpful, and I will be back next week with another video for you guys. はい。では今日のトピックお役に立つといいなと思っております。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。All right. さよなら。ありがとうございました。